Let's go, manguha tao, color red, tapos tunok-tunok siya nga humok. Ay, bitaw agianan na mo diri islapo kayo. And here it is, oy, dara agianan o lapok. So, mo na ni siya, tada! Among rambutan nga mubo kayo. Hapit na siya muhalok sa salok. Mubo kayo siya. Okay, mubo raman siya kaayo, so sayo ra na to pagpopo. Pero kay naman po sa taas, gamit po taghagdan. Later part na atong sakasaka. Tada! Thank you, Lord. Mag-harvest ta. O magamit naghagdan kay murag taas-taas na jud di na makabot. Wala o kabalo og season ba karon sa rambutan, pero nalipay kay ko kay among rambutan diri sa kilid ra ni sa mong balay. Namunga din, mubo pa jud kaayo. And tada! One pongpong for you. Charet! Una-una kay di ko ganahan mo sa kaghagdan kay madlok ko kay taas-taas ba, pero kay kadugayan ug wala na jud koy choice kay ako na lang man diha kay ang isa kung gitawag wa gyud. Hala, kumbati gyud day kabot jud tawan-taman o di nagkahulog-hulog na nang usa man nang naa sa ibabaw. Wala na bitaw na ko na nakuha kay focus jud ko sa akong gikabot kay labi na jud kay kaon, as in happy kay ko kay makakaon na jud ko sa among tanom. Makakaon na ta, makapanghatag pa jud. O pasensya sa wala ma hot day kay maura jud ni siya, di man pud siya as in bunga jud kay sa nga tanan nga daghan kay talagtag ra yang bunga. Pero at least panghatag pud ginagmay. And here it is, para ni among akong harvest dili amo. Ako rin nag-harvest. Og time to koan bahin-bahin, bahino na to koan. Tama lang sa maabot ani. Nalipay lang ko kay for the first time karon po ka-harvest og rambutan. Kaduha na ninyang bunga o nang bunga kay gagmay kaayo dayon. Tala bas gagmay pa yung bunga ani. Nipis pa dayon karon medyo ni bunga-bunga siya pero di pud niya nakadagan. So that's all, bye.